Selamat siang Ibu, perkenalkan saya adalah perawat Krisna yang bertugas pada pagi siang hari ini. Tujuan saya ke sini yaitu untuk melakukan tindakan napas dalam dan tentuan penting dengan tujuan membuat jalan napas dan mengeluarkan cairan. Apakah Ibu bersedia? Ibu bisa minta tolong duduk sebentar ya Ibu. Baik Ibu boleh mengikuti instruksi dari saya ya Ibu. Tangan sebelah kanan taruh di dada ya Bu. Tangan sebelah kiri taruh di dalam perut Ibu. Ibu bisa bernapas dari mulut ke hidung. Lalu dari mulut keluarkan dari mulut ya Bu. Baik Ibu bisa bernapas dari hidung lalu dikeluarkan dari mulut ya Bu. Sebelum batuk, Ibu bisa minum dulu ya, Bu. Ibu bisa batuk dikeluarkan di sini. Bisa tidur kembali ya, Bu. Baik Ibu, tindakan sudah saya lakukan. Apakah Ibu nyaman? Kalau begitu, saya kembali ke ruang perawat terlebih dahulu ya, Bu. Nanti sore saya akan kembali ke sini lagi untuk memberikan vitamin. Semoga lekas sembuh.